Nagadaan aga kaining Martes ang sarong 50 anyos na habal-habal driver makalihis na pagbabadilon kan mga daipa na bibistong kagibo sa saindang harong sa barangay Calabad di Masalang, Masbate. Sa inisyal na impormasyon, antes an insidente, sagin man subuot na naghagad din kape ang mga sospek sa live-in partner kan biktima sa kasya pinagbabadil. Tulos man na i-report sa kapulisan ang pangyayari alagad dain na naabutan pa kan mga rumiresponding otoridad ang mga sospek mantang dain ng buhay asin nagkakarigo sa sadiri niyang dugo ang biktima. Nagkapirang basyoning kalibre 45 badil asin sarong bala kan 5.56 rifle ang narecover sa lugar. May tumawag po sa amin yung punong barangay ng Barangay Calabad di Masalang, Masbate na meron pong naganap po na pamamaril po sa pamamahay po ni ito pong si ang ating biktima. Pagdating po namin sa pinangyarihan, nakaanda po siya na tama po ng bala. Ligtas asin daima na sinapong dugat ang partner kan biktima. Sa ngunyan, blanco pa ang pulisya sa kung ano ang motibo sa krimen. Pinayuhan po namin na maging vigilant muna, tapos dun sa lugar nila po, wag na muna sila po muna kung meron pong iba pong bahay sila na uuwian, dun po muna sila sa safe po na Tapos po, bali para po sa ipapailan po ng kaukulang para maka-antay ng agad ang hustisya po. Inaalam po namin yun, po kami ng follow-up investigation po para ma-identify po yung mga salarin po sa pangyayari. Katakod kay ni nagpatanid ba ng otoridad sa publiko na maging mapag-obserbar as hindi magduwa-duwa na mag-report sa indang mga opisina kung igwas indang naihiling ng mga kaduda-dudang tao o grupo sa saindang lugar. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Angeline Dagta,